Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Ҳҳәынҭқарраҿы ицәырҵуа азҵаарақәа, ажәлар ргәы иҭыхо, изыргәамҵуа. Абарҭқәа иаартны ҳрылацәажәалоит. Уаха инаркны еизхаша аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Иахьа март 4. Ари арыцхә иадҳәалоу рацәоуп аԥсуа жәлар ҳзы. 21 шықәса рзы Аԥсны ишьақәгылеит Асовет мчра. Март 4 рзы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Ари арыцхә азы еимшироуп ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Ажәакала, ирацәоуп ари амш иаҳгәаланаршәо. Абарҭ ахҭысқәа хазы-хазы ҳарзааҭгыланы ҳрылацәажәар еиҳа ииашахар ҟаларын, аха ҳара иҳаӡбеит даҽа мҩак ала ҳцарц. Дара еидызкыло, еснагь ргәы иҭыхоз, рыԥсҭазаарагьы зыхҭнырҵаз апроблема ауп иахьа ҳазлацәажәараны ҳаҟоу. Аԥсуа ҳәынҭқарра шьаҭас иамоу аԥсуа бызшәа. Уи азы ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит ари азҵаара аӡбара иазааԥсахьоу ауаа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, абызшәатә политика адемографиа рхеилак ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд анапхгаҩы Гәында Кәыҵниаԥҳа, ажурналист, ателеканал «Абаза» аредактор Светлана Қәырсаиаԥҳа, иара убасгьы аԥсуа бызшәа азыҳәан згәы былуа Ҳаџьараҭ Хәарцкиа. Бзиала шәаабеит, асасцәа. Раԥхьаӡа иргыланы абри азҵаара сымоуп. Изеиԥшрои, шәара шәгәаанагарала, аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа? Исҳәарц исҭаху, шәарҭарас иамоу, ашәарҭа иҭагылоума? Валери Еремеи-иԥа, шәалага. Амала ишәгәаласыршәоит, шәасҳәар сҭахуп, информациак аҳасабала ҳдырраҭара 45 минуҭ ишцо, убри аҟнытә ҳазҵаарақәа иқәсыргыло зегьы рҭакқәа сахьӡар сҭахын, убри аҟнытә иааркьаҿ-иркьаҿны, излаҳалшо ала. Ишырҳәо еиԥш, зежәымзар 20 шаҟантә ҳалацәажәахьоу ари азҵаара, иара абри астудиаҿы аҽаџьара, аҽаџьара, аҽаџьара. Иахьа аколлектив ҿыц абра иаиқәшәаз шәаҳаҭыр азыҳәан иаҳқәаз ҳауп абра иахьа. Мамзар ауаагьы шьҭа иҳаҽԥнырҳәо иалагар ҟалап, рҭыда уаҳа абри аӡбахә иалацәажәо изҭаху идаҳаӡами ҳәа. Бызҵаара аҭак ахь ҳаиасуазар, кәиӡак, иахьа амш зеиԥшроу ала, иахьа Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәалашәара иамшуп, Аԥсны Асовет мчы анаҽшьақәгылазгьы иамшуп, ус еиқәшәеит. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьа абри ҳазлацәажәаны ҳаҟоу, ҳҳәынҭқарратә аиҩызараҿы, анагараҿы зегь раԥхьаӡа знапы алакыз, иҟазҵаз Владислав Арӡынба иоуп, Аконституциа анҳадаҳкылоз, убысҟаны абри ахәҭаҷ, афбатәи ахәҭаҷ, абызшәа иазкны убра иануп, уамак идуӡам, аха даара џьабаа ҭбаан. Убри аекспертцәа идырбаны, саргьы убри хәыҷык сыбызшәа сыла, сара усҟан саргьы сдепутатын, хәыҷык иџьабаам, саргьы уи иадызбалеит, аха Владислав Григори-иԥа иоуп зегь раԥхьаӡа абри ҳгәы зҭазҵаз, ишаҳҭахызгьы аформулировка аҭан иҟазҵаз. Изхысҳәаауа, Конституциала уи шьақәырӷәӷәоуп, закәан, ҳҳәынҭқарратә бызшәа азыҳәан азакәан ҳадаҳкылахьеит, ижәдыруеит, аашықәса иҭалт уажәшьҭа. Нас изеиԥшроузеи иахьатәи аԥсуа бызшәа? Ашәарҭа иҭагылоума? Абра игылоу изаҳауа, азҵаара зҭиуагьы аԥхьа дыргыланы, ашәарҭара ишҭагылоу жәбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәарҭара ишԥаҭагыла? Шәарҭара иҭагылоуп, иара амҩа ақәҵара азыҳәан иҟаҵоугьы агәынамӡарақәа ауп, аха иҟаҵоугьы маҷӡам. Аҳәынҭқарра аганахь, абра Кәыҵниаԥҳа Гәында дтәоуп, уи дзеиҳабу аусҳәарҭала аганахьалоума, аҽаџьаралоума, анаука аганахьалоума иҟаҵо маҷӡам. Маҷӡам, аха аԥсуаа ҳамацара ус ҳауп сҳәаргьы иашамзар ҟалап, аха азакәан ақәныҟәара хәыҷык ҳацәуадаҩуп, ҳцәуадаҩуп. Шәгәаанагарала, усаҭамыз, шәгәаанагарала убри аума изыхҟьаз, азакәан ҳахьықәымныҟәо? Шәасҳәоит, сара уи ҽакала уаздыруазар, иҳәап, агырцәа азакәангьы рымам, аконституциагьы рымам, аҳәынҭқаррагьы рымаӡам, аха рыбызшәалоуп, аҩнгьы ишцәажәо, амҩангьы, Урыстәыла иҟазаргьы, дара дазда ицәажәо иоуп. Ҳара Чымазара ҳахьмаҷу адагьы, чымазара ҳамоуп, 10-тә аахысны иҳацны иаауеит иара. Абри Аԥсны аҳәынҭқарра дуӡӡа аҟаз, Амшын Еиқәеи Каспи рыбжьара аҵакны аҳәынҭқарра империа ҟаҵаны ирыман ҳара уаҩҵас аӡбахә ҳзыбҳәаз мамзар. Убысҟангьы ҳбызшәа уаҩҵас ҩнапык иаҳкызҭгьы, издыруада, егьырҭ амилаҭқәа ҳнапаҵаҟа иҟаз ҳбызшәахьы ииасызҭгьы. Аха 10-ҩык ҳара ҳаҟан аӡә дҳалатәазар, убри иаҳароуп ҳәа убри ибызшәахьы ҳаиасуеит. Ари чмазараны иҳамоуп иахьа уажәраанӡа, ҳзалымҵит. Ҳзалымҵит. Уи акы, ҩба, амилаҭ аҿы ҽа бызшәак ала иацәажәо, бызшәа ала иацәажәо маҷхо ианалагалак, егьырҭ еиҳа ԥыжәара ргоит, нас урҭ ракәхоит имҩақәҵаган иҟало. Убри аҿы ҳааин ҳаауп. Убри ауп ишәарҭоуп заҳҳәо, изҳәо рызегьы изымҳәо еиҳаума аҟынӡа, ҳҳәо аҟынӡа инеихьеит. Ауаҩы имилаҭ бзиа ибозар, имилаҭ бзиа ибозар, иара дахьаԥырхагоугьы идыруазароуп, имилаҭ дахьрыхәогьы идыруазароуп, иҭыԥ идыруазароуп. Ус акәымкәа, имилаҭ иахьынӡалшо, иахьынӡаҭаху сахәоит ҳәа иҳәозар, ибызшәа иҵароуп. Абызшәа ари аҳәынҭқарра хьчагас иамоуп, ҳәаас иамоуп, амилаҭ культура шьаҭас иамоуп, иуҳәо уалагар ирацәаӡаны иуҳәаша ауп. Убри аҟынтә, ма ҳҳәынҭқарра мап ацәаҳкроуп, ма ҳбызшәа шьҭаҳхроуп. Владислав Григори-иԥа абра ҩынтәгьы, хынтәгьы, хәынтәгьы телехәаԥшрала ҳахәаԥшхьеит, иҳәамҭақәа шәгәалашәоит. Иҭабуп, еилыскааит. Ҳазҭалаз ашықәс азыҳәан, нас, ишышәҳәаз еиԥш, азакәан абызшәа азыҳәан амчра иуит, нас ушьҭа аԥсҭазаара иалаҵәароуп, иалалароуп, аха аҭагылазаашьа зынӡаск ус иҟаӡам ҳара, нас, ишаҳҳәо. Шәгәы ишԥаанаго, убыс изыҟалеи? Ҳаџьараҭ, шәгәаанагара сҭахын. Аҳәынҭқарраҿы. Избан азакәан аус замуеи? Нас иҟоуп гәаанагарақәак, уа иарбаӡам, иаҳҳәап, амеханизмқәа анӡам, абри иара аԥсҭазаарала ишаларҵәатәу, избан? Уамашәа иубаша ари азҵаара иахьакәӡам ианцәырҵ, 1177 шықәса рзы аԥсуаа 130-ҩык еидгыланы ашәҟәы анырҩуаз, Урыстәыла аиҳабыра рахь, абри азҵаара гәҭаны, гәҭылсас иҟан. 1168 рзы Лыхнашҭа аԥсуаа анеиза абри азҵаара ықәгылан. Бжьышықәса ҵит, аашықәса ҳарҭоуп, азакәан цәгьам-бзиам иҟоуп. Адепутатцәа қәԥеит усҟан, азакәан анырдыркылоз. Са исгәалашәоит усҟан Еремеевичгьы ишԥеизымдыруеи, акәаԥ азы убра имакеиҷак анцәырҵыз. Избанзар, убра убас иануп, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ҳәынҭқарратә бызшәазароуп аԥсуа бызшәа, акәаԥ. Егьырҭ абызшәақәа ҳәа нас аҳәоу ҿыц уалагозароуп. Абри аполитика ҵаҵӷәы дуӡӡа амоуп. Аҳәынҭқарра иаԥнаҵеит азакәан. Аха азакәан аус аурц азы азакәан ихылаԥшуа даҭахуп. Азакәан ус инанҵаны амацара иҟалааит ҳәа изыҟалаӡом. Азакәан амҩаԥгара азы хәдықәҵас изго ауаҩы даҭахуп. Ауаҩы. Абри уара ухәда иқәуп, абри абас ҟаҵоуп, абри абас ҟаҵоуп, зегьы иҩны иԥҟаны, исаны ишьҭаҵатәуп. Убри ҟамҵакәа, убыс ҳаауан азоуп 7-8 шықәса аԥсуа бызшәа аиҵыҵра зеимоуз. Иаиуран иҟан. Уажәааигәа ҩымз ҟаҵоит, апрезидент Аԥсны Ахада иҿы ҳаизыргеит. Ишырҳәаз еиԥш, абри цәажәароуп, цәажәароуп, цәажәароуп акәзар, макьана ҟаҵоу ҳагьыҟаӡам. Убрагьы иаҳҳәеит. Аусбарҭа ҟаҵатәуп, ишьақәыргылатәуп. Ихҵәа-ԥҵәаны убра хәҭақәас иамоу, махәҭас иамоу зегьы убра иарбаны, қьаадла, шәҟәыла ишьҭыхны иқәҳҵеит. Аха ҩымз ҵит. Иара уажәы ҳара иҳаҽԥнарҳәо 27 маи азы аполитикатә ҽеиҭакрақәа ҟалеит. Жәымз ҵит. Иаҳԥырхагада? Абри ҳара иҟаҳамҵар аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Абри аԥсуаа рышәҟәы аҿгьы убас иануп, Қарҭтәыла ацентр комитет ҳзаиааиуам ҳәа Москваҟа ирыҩуеит. Усҟан иаҳҿагылан Бериа ицәынхаз амчқәа. Нас иахьа Аԥсны ахы иақәиҭуп. Абас еиԥш ҳаиӷьны макьана аҭагылазаашьа ҳмоуӡацт, ҳхы иаҳзархәар, иахьа иҳамоу, амала ҳхы анаҳзамырхәа, убри гәнаҳараны уашьҭан зны иаҳԥышәкласыр ҟалоит. Ԥсҭазаараҿ иҟалахьеит ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа, убри ҳҽацәаҳхьчароуп, иахьа ҳазегьы иаҳкыроуп азакәан амҩаԥгара, азакәан хылаԥшра аҭаны, игәыгәҭажьны акәымкәа, азакәан мҩаԥгатәуп. Азакәан анзакәанха. Ҭабуп. Светлана Вианор-иԥҳа, нас, шәара шәгәаанагарала, азакәан рыдыркылеит, ишԥанагӡатәу, ишԥаҟаҵатәу аԥсҭазаара иалаҵәарц азыҳәан? Сара сыгәы иаанаго убриоуп, нас, сара уажә уеизгьы-уеизгьы аԥсуа бызшәа рҵаҩны сыҟам, мамзаргьы аԥсуа бызшәа ҭызҵаауа сакәӡам. Сара ԥышәарыла, нас, аус злазуа бызшәоуп аԥсуа бызшәа. Журналистк иаҳасабала, сара ибзиаӡаны издыруеит ажурналист иахьатәи аамҭазгьы, иацы еиҳагьы, иахьагьы иԥыло ауадаҩрақәа аԥсышәала мацара аус аниуа. Избан акәзар, ҳара ибзиаӡаны шәаргьы ижәдыруеит, ԥсышәала интервиук ҳәа уанааидгылалак, аурыс бызшәа изымдыруазаргьы ԥсышәала аҳәара шицәымӷу. Аха уи иара иакәӡам изхароу, уи изыԥҵоу аҭагылазаашьоуп. Уи ҳҳәынҭқарратә хәыцшьа, ҳҳәынҭқарратә знеишьоуп инеиԥынкыланы абас ахы инаркны аҵыхәанӡа ухәыцуазар. Изыхҟьеи ҳәа уҵаауазар, абас ашәарҭа иахьҭагылоу, зегь раԥхьаӡа иргылан, ҳәарада, уи обиективтә ҭагылазаашьоуп, ҳара ҳмаҷуп хыԥхьаӡарала, аурыс бызшәа ауп еиҳарак, нас, ҳара ҳҿы, нас, егьырҭ абызшәақәа ҳҳәоит, аха аурыс бызшәоуп, нас, ҳара ҳҿы уажәы иаԥхьагыланы иҟоу, иаша иаартны ҳалацәажәозар. Уи иаанагаӡом ҳара аурыс бызшәа ҳацәшәароуп ҳәа. Избан акәзар, абри аԥсышәала имцәажәо ауаа зегьы аурыс бызшәала ибзианы изцәажәаӡом. Рыцҳарас иҟалаз, аҩбызшәакгьы ззымдыруа абиԥарақәа рааӡара ҳаҿуп ҳара 30-40 шықәса раахыс. Сара аиаша сҳәар сҭахуп. Абри зегьы зыхҟьо, ари сара избоит сусураҿы. Убри азоуп сара изысҳәо. Ари зегьы зыхҟьо 20 шықәса, нас, аибашьра еилгеижьҭеи, ҳхатә ҳәынҭқарра ҳауижьҭеи ари азҵаара аӡәгьы даҿӡамызт, акгьы ҟарымҵаӡеит ҳәа ҳҳәар, егьыԥсаԥым, егьламысдароуп. Иаҿуп ииашаны, аханатәгьы иалагеит, зегь раԥхьаӡа иргылан Владислав Григори-иԥа Арӡынба иинтервиуқәа рҿоума, ицәажәараҿоума, аԥсуа бызшәада аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәгылашьа амаӡам ҳәа иаартны иҳәоит зехьынџьара. Иара ихаҭа ԥсышәала иҟаиҵо, урысшәала иҟаиҵо, иахьабалакгьы далацәажәон, иахьабалакгьы даҿын. Аха, нас, аҭагылазаашьагь даҽакала иҟамыз усҟан, иаҳҳәап, нас, ҳазхьымӡаз рацәазаргьы. Усҟан иҳадаҳкыларызгьы. Усҟангьы адкылара азыҳәан иагқәаз ыҟазар акәхарын, иахьарҳәо, уаҵәы рҳәо, еиӷьаҳтәуеит рҳәон, са сдепутатмызт, саламызт апарламент, аха убас сгәы иаанагоит, уи уеизгьы-уеизгьы аӡәы саԥықәласындаз ҳәагьы акәымзаргьы, убасшәа иҟалеит. Аха анаҩс ианрыдыркыла ашьҭахьгьы, зегь раԥхьаӡа, ианрыдыркылагьы, оумамҵуеижьҭеи ирыдыркылеижьҭеи, ианрыдыркыла ашьҭахьгьы, иҟаҵоу рацәоуп уи ашьҭахьгьы. Иахьатәи аамҭазы убасҟак ашәарҭа ҳҭагылоуп, ҟалашьа змам усуп ҳәа ҳҳәар, ҳиашаӡам. Иҟаҵоу рацәоуп, аха абарҭ иҟаҵақәоу зегьы, хәыҷык ауаҩы дааҭгылан анализ азиур ауми ҳәа сгәы иаанагоит, нас, иҟаиҵаз аусгьы. Иаҳҳәап, аус рацәаны иууит, аха алҵшәа хәыҷык имаҷзар, уаангыланы, абри ииашоу мҩоума, ма даҽа мҩак аҭахума, абри даҽакала иҟаҵатәума ҳәа хәыҷӡак аангылара аҭахызар ҟаларын, избан акәзар, иҟаҵоу ауаа аџьабаа адызбало шырацәоугьы, иҳалшаз алҵшәа иҵегь ибзиазар акәын. Ҳара ҳхәыҷқәа иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ашколқәа зегьы, аурыс школоума, Галоума, иахьабалакгьы Аҟәоума, аԥсуа хәыҷқәа роума, аԥсуа бызшәа зехьынџьара ишыдҳарҵо ала, аԥсуа бызшәа рдыруазар акәын. Убри зыҟамлеи ҳәа абас ҳхәыцны, иҟаҳҵаз, иҟаҳҵо иагу ҳәоуп абыржәы иахьа сара сгәы ишаанаго, изызхәыцтәу. Избан акәзар, ашәарҭа иҭагылоуп, аха аӡәи-аӡәи аҽԥныҳәала мацара ҳдәықәлар, ашәарҭа еиҵахаӡом, ҳаргьы ԥхьаҟа ҳагаӡом. Уи аасҭа абыржәы сара сақәшаҳаҭуп Ҳаџьараҭ ииҳәаз. Уа планла апроектқәа ыҟоуп, иҩны иҟоуп, ишьҭаҵоуп, Еремеи-иԥа ибзианы идыруеит, апроект ыҟоуп ибзианы, ахылаԥшра аҭахуп, сара сгәы ишаанаго ала, иаҭахуп иахылаԥшуа ҳәынҭқарратә еиҿкаарак, иара апрезидент инапаҵаҟа ишиашоу иҟоу. Избан акәзар, уажә усқәак саҳауеит, иаҳҳәап, уи академиаҿы иҟазар ауеит, мамзаргьы аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы, урҭқәа зегьы-зегьы астатус даҽакуп. Араҟа аԥсуа бызшәа астатус шьҭыхтәуп. Астатус иара иамоуп закәанла, Еремеи-иԥа, сиашаӡами? Аха уи иамоу закәанла ауп ишамоу. Ишьҭаҳхроуп иара, ишԥарҳәо, фактла. Ишьҭыхтәуп абри аԥсуа бызшәа астатус. Џьара мчыла иҟаҵазар ауеит акы, џьара хаала иҟаҵазар ауеит, џьара експериментк ҟаҵазар ауеит. Мамзар ас ҳашцо, шәааи, ачарахь инаҳаԥхьошәа, шәааи аԥсшәа ҳҵап, шәааи аԥсышәала ҳцәажәап ҳәа мацара, саҭамзаат, 20 шықәса ҳаҿуп, аха иалҵыз уиаҟарагьы збом азыҳәаны, ҳаԥхьаҟа маҷк ҳхәыцны, анализ азуны, акомплекстә зҵаарақәа еицыӡбатәу рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Абри даҽа усбарҭак, нас, иахылаԥшуа усбарҭак ҳәа анышәҳәа, нас, Аԥсны аус руеит Аԥсуа ҭҵааратә институт, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, аҳәынҭқарратә университет, иара убас афондгьы, нас, абарҭ зегь зызку аԥсуа бызшәа арҿиара, аԥхьаҟа агара роуп. Ауп, иаҭахума даҽа усбарҭак, аҳәынҭқарратә усбарҭак аԥҵара? Шәгәаанагара. Сгәанала иҭахуп. Избан акәзар, аԥсуа ҭҵааратә институт азы зегь сара сҳәарц иашахом, аха аԥсуа ҭҵааратә институт аԥсуа ҭҵаара иаҿуп. Аԥсуа бызшәала, аԥсуа афонд иаргьы ахатәы дҵақәа амоуп изҿу. Ари ахылаԥшра дзаҳҳәо абарҭ зегьы рхы амониторинг ҟазҵо аҭахуп. Абриоуп ҳара иаҳҭаху. Аиеи, ари ус акәзар, ауниверситет иҟанаҵап ҳҳәоит, академиа иҟанаҵап ҳҳәоит, аԥсуа ҭҵаара ҳҳәоит, афонд ҳҳәоит. Абарҭ зегьы еидызкыло, абарҭ зегьы ирхылаԥшуа, убри зегьы уа иҟоуп аҟәшақәа. Ҳара макьана иҳамам. Иаҳҳәап, дара аԥсуа акурсқәа ҳәа ҳазҿу. Акурсқәагьы изрылымҵыз анкьа зны џьарак ԥсыхәа амаӡам. Ари зехьынџьара иҟазароуп. Аҳәынҭқарратә наплакқәа зегьы рҿы иҟазароуп акурсқәа. Избан акәзар, аԥсуа фонд аҿы курсқәак ҟаҵаны, кьоу-кьац ҳәа мчыбжьык ахь ҩынтә ана 10-ҩык неит ҳәа, ус аԥсуа бызшәа узҵаӡом, иарбан бызшәазаалак узҵаӡом. Насгьы Америка зааҳартуеи? Иҟами аҿырԥшқәа, Израиль ауриа бызшәа шыддырҵаз, зынӡаск иззымдыруаз иврит, идиш хәыҷык рдыруа инеиз ауаа, зынӡаск агьежь аҿы иҟаз ауаа аҵантә ишьҭыхны, иахьа 99% рыбызшәала ицәажәо иҟазҵаз, убарҭ нас урҭ уаа ҟәышқәоуп, ҳазхәыцроуп. Исҳәарц исҭахыз, абри ашколқәа рҿы, нас, англыз бызшәоума, анемец бызшәоума, аҵара ҳалаго, нас, зегьы афбатәи акласс, абасшәа инаҵныԥшны, убра иаҳдырҵоз, нас, мчыбжьык иалагӡаны ҩба-хԥа урок ракәын иҳамаз, аха убырҭ иҳарҭоз адыррақәа ҳазхон, нас, баша ацәажәараны ҳцәажәартә еиԥш, англыз бызшәала, мамзаргьы анемец бызшәала. Аха абри ашкол аҿы, аԥсуа школқәа рҿгьы иара бызшәа ззымдыруа, нас, аԥсуа ахәыҷқәа ҭами, убырҭ абызшәагьы дырҵоит, аха ицәажәартә изыҟалаӡоми? Избан? Убриоуп исзеилымкаауа, избан ицәажәартә изыҟамло, Гәында, шәгәаанагара? Ашколгьы ахәыҷбаҳчала иалагатәуп ҳәа сгәы иаанагоит раԥхьа инаркны. Избан акәзар, сара шәсазҵаауазар, аԥсшәа ззымдыруагьы здыруа ахәыҷқәа џьарак иҟоуп. Урҭ методикала ихаз-хазуп рызнагашьа. Бзианы аԥсуа бызшәа здыруа, абызшәеи алитературеи даҽакала ирызнагатәуп, иззымдыруа дырҵара аганахьала. Ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы агәыԥқәа ҟаҵатәуп, хымԥада, еилыхтәуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи азҵаара бҳәозар, хаз-хазы, насгьы хымԥада арҵага шәҟәқәа, ашколқәа раанӡа иаҵанакуа аусуга тетрадқәа роума, рхы иадырхәаша, урҭгьы ибзиаӡаны иҟаҵатәуп. Адунеи аҿы англыз бызшәоума, анемец бызшәоума, егьырҭ абызшәақәа убриаҟара аметодика хкыла еиқәыршәоуп, убриаҟара еиуеиԥшым иазыӡбоуп азнеишьақәа, аԥсуа бызшәазы рацәакгьы иҵуам. Абри ҳалагеижьҭеи иусура дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол аҿы ҳнеиаанӡа, ахәыҷбаҳчаҿы ҳнеиаанӡа, хымԥада аҩны. Аҩны ангьы абгьы иааикәыршан иҟоу ахәыҷы данинаркны ԥсышәала ҳиацәажәо ҳалагар, уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иашоуп, адәахьы ҳҳәеит, аурыс бызшәа ҳҳәеит, ателехәаԥшра, аканалқәа, ахәыҷтәы каналқәа, зегь акоуп, абри аҩны иаҳауа, иацәажәо, дара-дара еицәажәо, иара иацәажәо ианалага нахыс, убри ахәыҷы агәра шәсыргоит, ахәыҷбаҳчаҿгьы апроблема иоуӡом. Саҭамыз, аха ус иҟазҭгьы иара абызшәа ауадаҩра зынӡа сзымдыруамызт, аҭаацәа рҿы ицәажәозҭгьы. Нас уи апроблема ыҟоуп ҳа ҳахдырраҿы, ҳмилаҭтә хдырраҿы, апроблема ыҟоуп ҳа ҳхыԥхьаӡараҿы, уигьы акраҵанакуеит. Иахьахәлаанӡа абри апропаганда ашьыжь инаркны телехәаԥшрала, радиола ҳааҟәымҵӡакәа иаҳҳәалароуп, абри ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳамчқәа зегьы аҳәынҭқарратә бызшәа апропаганда азурахьы иаҳмырхар, абыржәнатәгьы, иара азакәан адкылара, иара азакәангьы пропаганда азутәуп, иалацәажәалатәуп, ада ԥсыхәа шыҟам раҳәалатәуп, иреилыркаалатәуп. Сара иаҳа избо салагеит аҭаацәа иаҳа рыхдырра ҿыхо ишалагаз. Рхәыҷқәа рганахьала, ҳара ҳазҿу аус аҿы иахьеи уахеи еснагь иаҳзаауеит, аҭаацәа рхәыҷқәа рзы дара зхьымӡаз, дара ирмоуз иашьҭало иалагеит. Нас адунеи аҿы иҟоугьы рымбо, егьырҭ ажәларқәа ирыхәамԥшуа, егьырҭ абызшәақәа шыркуагьы рымбо, аҳакәша-мыкәша иҟоу, маҷ иаҳа ицәырҵуа иалагеит, иацәыԥхашьо иалагеит, дара иахьырзымдыруа, насгьы еилыркаауа иалагеит рхәыҷқәа андухалак апроблемақәа шыҟало. Иаҳҳәап, апрезидент иалхрақәа раан ари аҩыза ҟалеит. Иара убас адепутатцәа ралхраан, иаҳҳәап, иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы аусурҭа ҭыԥқәа риураан аԥсуа ианибалак, ихәыҷы хымԥада, иԥшааны акәзаргьы, рҵаҩцәа ракәзаргьы, зегь акоуп иирҵоит, уи иаанагаӡом, ҳара акагь ҟаҳамҵалароуп, иара ихаҭа иԥшаалароуп, мамоу, хымԥада, ҳара рҵага шәҟәыла, методикала, еиуеиԥшым аудиолитература, авидеолитература, акрыҟазар, иахьынӡаҳалшо, ахарџьгьы ҳамеигӡакәа, даара ирацәаны иҟаҳҵароуп. Избанзар, ауаҩы ианааиҭаххалак иахьабалак иоуртә еиԥш. Абри акурсқәа ртәгьы анылҳәа Света, са слықәшаҳаҭуп. Избан акәзар, изныкымкәа, ҩынтәымкәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп арҵаратә центр аартра ҳәа. Аха сара иаҳа садгылоит еиҿкаара цыԥхьаӡа, аҳәынҭқарратә усбарҭа цыԥхьаӡа иахьабалак акурсқәа раартра. Иҳәынҭқарратәымзар. Иҳәынҭқарратә, ааи, иҳәынҭқарратәымзар, иахьабалак Аԥсны иара иусура, уҩыза аԥышәа ыҟоуп адунеиаҿ, иара иусура сааҭки бжаки амала еиҿыркаароуп, иара аиҳабы иҭахны, зегь рыла ада ԥсыхәа шрымам дырны, еиқәыршәаны, избанзар, ҳара иҳамоуп ԥышәақәак, иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь ахадара, Кру ҳәа иҟоу убра ирҭаххан, ҳара арҵаҩы дырзынашьҭны, убра аҩныҵҟа ианыҟамла, ҳа ҳахь иааганы, убри идҳарҵон, иҳамоу аметодикақәа ҳхы иархәаны. АИС аҿы ианырҭахха ауаҩы дҳашьҭын, убас еиԥш аҭаххарақәа аныҟалалак, аха хыхьынтәи уи рыдзароуп, хымԥада. Акурсқәагьы ыҟан афонд аҿы аԥсуа бызшәа арҵаразы. Дыҟоума аӡәы, ну, изшәырҵаз рацәаҩума, ицәажәо абас, иуҳәо еилыркаауа дыҟоума? Изҵақәаз ҳара ҳҿы, иаҳҳәап, иҟоуп ауаа, иаԥсуам аԥсшәала ицәажәогьы. Иҟоуп, аха среда ҳәа иашьҭоуп. Акәша-мыкәша иахьахәлаанӡа, ани дбырҵоит бара аурок аҿы, данааҭыҵлак, данаадәылҵлак, иахьабалак ианимаҳауа, ишԥоу, ҳара англыз бызшәа ауниверситет аҿы хәба ҳәа иаҳҵон, ус ами? Иабаҟоу, иаҳхашҭит иара абызшәа, иахьабалак ирҭаххароуп убри абызшәа, ахархәара амазароуп абызшәа. Ада ԥсыхәа ыҟамкәа ианыҟаҳҵалак хыхьынтәи ҳәа сгәы иаанагоит. Убра. Акы заҵәык, Валера, маҷк аҳәсаны саацәажәара бзиа ҳамбагәышьо, аха ацәажәарадагьы абыржәы Гәында ианылҳәоз, сара иацысҵарц исҭаху убриоуп, ҳара еснагь абри ҳакәша-мыкәша, ҳакәша-мыкәша иақәаҳҵон. Уи ԥыхьа иаҳа уажә иахьатәи аамҭазы ҳәа ҳакәша-мыкәшагьы ирҳәагәышьом акәымзар, аԥсшәа здыруа рацәаҩуп. Уи акы, иззаҳауа, иззеилкаауа, еилызкаауа даара ирацәаҩуп. Абыржәы иахьа адәқьан аҿы бныҩналан, акы базҵаар аԥсышәала, аҭак былзымҳәаргьы, изакәу лдыруеит, инаганы ибылҭоит. Ус иҟаӡамызт аҭагылазаашьа, ҳара нас иахьатәиқәоума ишәымдыруеи, асовет тәылаҿгьы ҳаҟан, усҟан зынӡа даҽакала иҟан. Аха сара абраҟа исҳәарц исҭахыз, зегь раԥхьаӡа абра ианеиқәаҳаԥхьаӡоз, Гәында, ахәыҷбаҳча, ахәыҷбаҳча есымша ҳәа, зегь раԥхьаӡа игылоуп аҭаацәа. Зегь раԥхьаӡа игылоуп аҭаацәа. Насоуп ахәыҷбаҳча, аха нас ашкол акәӡам игылоу. Нас игылоу аҳәынҭқарра ахадароуп, аҳәынҭқарратә политикоуп, аҳәынҭқарра шазнеиуоуп. Избан акәзар, иахьатәи аамҭазы аԥсшәа адырра ада ԥсыхәа имамзар ауаҩы, аԥсшәа акәым, акитай бызшәагьы ҵоуп. Уаҳа аҭагылазаашьа иҭатәуп. Убри аҩыза уи иаанагаӡом дышьтәуп, дҭактәуп, акы изутәуп, далҵатәуп. Мамоу, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп, азакәан алагьы, адәахьалагьы, аҩныҵҟалагьы, иаҳҳәап, иара аԥсацәа ҳаҩныҵҟагьы аус ҳауроуп, мшәан, аҽада алымҳа ԥырҟон, иара изакәызеи ҳәа иҵаауан ҳәа, ҳбызшәа аӡра иаҿуп, ҳрыцҳахәха, ҳазтәу ҳзымдыруа, ҳазлалоу иҟаҳҵои, ҳаԥхьаҟа ҳәа, дарбанзаалакгьы аԥсыуак ихы дамызҵаакәа сара агәра сызгом. Уаҵәтәи амш схәыҷқәа ирԥеиԥшуи ҳәа дышԥамҵаауеи, дыԥсыуоупеи? Иара ихатәы бызшәа ҟамлар, иҳәынҭқарра ҟамлар, инапы рыҵакуа ддәықәлозар, нас ана 3000-ҩык Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ижны иҳамоу ауаа зқәаҳҵеи ҳәа аӡә дҳазҵаар, аҭакс иаҳҳәои? Саҭамыз, уи хәыҷык аемоциалоуп, аха сара уажәы иззысҳәо дара изаҳауа роуп. Избан акәзар, хәыҷык даргьы хәыцроуп. Ауаа аҳәынҭқаррагьы, аҳәынҭқарра ҳханы игылоу инадыркны, аҵыхәтәаны игылоу абри сара сызҟынӡагьы зегьы убри ҳазхәыцроуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Светлана, абри шәанбанӡазааиуеи, шәанбанӡааиуеи ҳәа стәаны сӡырҩуан. Шәазааит, шәазааит. Иашәара иацышәҵа. Шәазааит. Иҳашәмырҵеит. Азҩа ззаз иԥа дагар ирҳәон, иҟоу шыҟоу умҳәар, зегьы ахьыҟоу инхо. Иашоуп. Ахьыҟоу инхо. Ами азакәан аӡбахә заҳҳәо, абызшәатә политика ҳәа заҳҳәо, аҳәынҭқарра абызшәатә политика амазароуп, демографиатә политика амазароуп, аекономикатә политика амазароуп, ус еибыҭоуп аҳәынҭқарра. Иҵхысҳәаауа, абри абызшәа убыс иҟаҵоуп, уи ҳхала сара исымхәыцит, аӡәы имхәыцит, адунеитә практика аҟынтә иаагоу акоуп. Азакәан уқәныҟәозар, аҳәынҭқарра бызшәа узымдыруа укариера узаҟаҵаӡом. Умилаҭ ишуҭаху ҵас урыдгыланы рҿахәы уҳәарц уҭахызар, узҳәаӡом, уаҩыбжароуп, уаҩыбжахоит. Аԥсуаа роума дарбанзаалакгьы уи ада ԥхьаҟа ушзымцо аниубалак, убысҟаны иузырҵогьы дуԥшаауеит, акрыҭатәызаргьы убригьы уԥшаауеит, аҳәынҭқаргьы иҿы унеины абри иахьаҳҵаша аҭыԥ ҳзырхиа ҳәа иоуҳәартә ҟанаҵоит, ажәакала, абызшәа аҳәынҭқар иаҭахызароуп, ада аҳәынҭқар аус азымуа иҟауҵароуп, убысҟаноуп аусура ианалаго. Хәышҭаара бызшәазар, хәышҭаара бызшәахоит, уи ахәышҭаара инылаӡ ицоит. Уи амҩоуп ҳа ҳазқәу. Абыржәы, ну, иаша уҳәозар, хәыҷык азакәан убри иаҳәо ахәҭаҷқәа зегьы какала-какала инарыгӡоит ҳәа сҳәар, саргьы ихашәҵарым, саргьы аҳәара сылшаӡом. Иҟоуп аԥара зҭаху, ацхыраара, аԥаратә цхыраара зҭаху. Иҟоуп иара ус инагӡатәу. Сара еиҭа шәгәаласыршәоит. 10-тәи ахәҭаҷоуп ҳәа соуп иахьынӡаздыруа, исгәалашәо. Убыс аҳәоит, уи 2010 шықәса азыҳәан аус аура иалагеит ахәҭаҷ. Аԥсны Ахада, апарламент Ахада, аминистрцәа реилазаара аԥыза-министр, абарҭ ахҩык аизарақәа анымҩаԥырго, дара иреиҳабу аусҳәарҭақәа рҿы ԥсышәала иаадыртлароуп, ԥсышәа мҩаԥыргалароуп, уа иалахәу изылшо урысшәала дцәажәоит, изылшо ԥсышәала дцәажәоит, аха убра иҟазароуп, еиҭазго уаҩы даҟазароуп, иахьиахәҭоу атехника гылазароуп. Абри, Нугзар Ашәба Нури-иԥа, сара убри иџьысшьоит иахьагьы, атехника еиқәыршәаны, иара даныҟаз, абри ҳаилатәа азал аҿы зегь ҟаҵаны, азакәан ақәныҟәарада уаҳа акы агымкәа абас иҟаиҵеит. Иара убри азакәан ҳадаҳкылозгьы дадгылеит. Ауаҩы иџьабаа атәы уҳәароуп, иаша уасҳәап. Изхысҳәаауа, убысҟан ҳалагеит ҳара. Аиҭагарагь ҳалагеит, ҽакгьы ҳалагеит, иахьагьы ҳалшарала уи ҳаҿуп. Иагьа ҳҳәандазгьы, ас ҳҳәама, ас ҳҳәама, ҳаҭрыла ҳцәажәеит, ҳаӷьны ҳцәажәеит, аха апрезидент иусҳәарҭаҿы уи ҟамлеит. Аминистр аусҳәарҭаҿы ари ҟамлеит. Иахьагьы апрезидент нас ауаа данацәажәогьы уаԥсышәала дцәажәоит избоит, аха иара егьа икәша-мыкәша ԥсышәала ииҳәо ззаҳауа уаа тәаӡам. Аџьашьахәы иоуп. Аԥыза-министр ԥсышәала дцәажәарц иҭаххаргьы, изаҳауа абжаҩык раҳаӡом. Ари закә кадр политику, акадр политика захьӡу, милаҭ кадр политика захьӡу, изахьӡу аиҭаҳәара салагам, аамҭа шәсыргаӡом, ижәдыруоуп, ижәдыруоуп. Ас амҩа ҳақәлар ҟалаӡом, аҩызцәа, ари, ас ишԥаҟои? Ас абызшәагьы ҳазыҟаҵом, ҳкультурагьы ҳзышьҭыхӡом, ҳмилаҭгьы ҳагәра рымго убас иҟало. Убри аҟынтә, сара агәра ганы сыҟоуп, ара уажәы Ҳаџьараҭ иҳәон, апарламент аҿы ҳаизан, ҳаилацәажәеит, даҽазнык ҳаилацәажәеит, шәыдабаргьы абар ҳәа сыҟоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы дахьыҟазаалакгьы, бызшәа милаҭлагьы, хыԥхьаӡалагьы иахьа еиҳау, абызшәагьы иҵегьы апозициақәа ахьыбзиоу, аҳәынҭқарратә бызшәа амаҵ руеит 200-ҩык иреиҵамкәа ауаа. Уа еиҭагатә хәҭақәа ауп, уа аҳәынҭқарратә программа зырӡо, зҵо даҭахуп, уа акомпиутертә программа зҵо ауаа аҭахуп, уа иаҭахуп, ари аҭахуп, ари аумаӡа аҭахуп. Ари харџь ҟамҵаӡакәа ауаа аџьабаа дырбалакәа хала иҟалом, хала иҟалаӡом. Убри аҟынтә, нас, апрезидент ҳнеигеит, шәгәалашәоит, уигьы ажәа ҳаиҭеит, ҳара иаҳҭахыз аҟара ауаа ҳзеидымкыларгьы, аԥхьа 100-ҩык, 700-ҩык рҟынӡа абри ажәа шәысҭоит ҳәа ҳаиҳәеит. Аха ара уажәы абри абиуџьет уажәоуп ианҳадаҳкылаз, аԥарагьы ҳзықәгәыӷуа макьана арахь имааиц, егьыс убри аҟынтә хәыҷык ҳааиԥеиԥшуп, ҳааиԥеиԥшуп, са сгәанала ииҳәаз деигӡап ҳәа сгәы иаанагоит, аха уи уалагара сазыҳәаноуп, мамзар уи уамакгьы азыҟаҵаӡом макьана. Аҳәынҭқарратә программа 2008 шықәса раахижьҭеи иҟоуп, иҩны, умдыруеи, аԥсуа бызшәа азыҳәан хышықәса, ԥшьышықәса ҵуеит, хылаԥшрада иҟоуп, иназыгӡо ҳәа даҟаӡам. Индира Беиа акомиссиак ааиҿылкаан, уаҳагьы изылымгаӡеит, уаҳагьы убри уи даламцәажәаӡац, иҟарҵаз ҟарҵеит, иҟаҵам, инхаз иҟарҵатәы уи издырӡом. Уа, дызусҭадаз, иахылаԥшуада? Ари апрезидент излаҟаиҵои? Апрезидент азакәан дахылаԥшыроуп, днарыгӡо, ианамыгӡо, иашоуп, аха ари хазы иҷыдоу ауаа абри иаҿызароуп. Ари адҩыларақәа иаҳҳәап, ара аԥсуа жәахәаԥшра шаҟантә иҭнаххьоузеи, ауаа сыман шаҟа амц цахьоузеи, егьырҭ аҷкәынцәагьы убыс, апрокуратура ицаны игәаҭаны, азаключение ҟаҵаны иҳарҭахьеит. Изакәызаалак аштраф санкциақәа злаҟарҵо ҳамоуп, азакәан баҳҵеит ҳа ҳхала. Аха аштрафқәа рықәызҵода, игәазҵода? Иахьа уажәраанӡа ҳзеилмыргеит, дарбан абри ахылаԥшра зыхәҭоу? Ари шаҟа уҳәои, изхысҳәаауа, азакәан иаҭаҳгьежьны, азакәан, ара ҷкәынак хар змам ус иҳәеит, 7 шықәса рыла иҟаҳамҵеит, иҳәеит, нас ари шьҭа ҳзыҟаҵома? 7 шықәса рыла иаҳҭахымыз азыҳәан иҟаҳамҵеит. Иахьа 50 шықәса царгьы абжьы ҳашҭоу ҳцозар, акымзарак ҳзыҟаҳҵаӡом, иҳамоу ахәыҷгьы иҳарӡуеит. Ажәакала, аусбарҭа ҿыц аҭахуп, излеилыскааз ала. Ҳәа исыԥхьаӡо, аҟәышра рыман ҳажәлар. Дарагьы иаадырԥшит аҟәышра. Анцәа илԥха иоуратәы Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиа иааиртит ауниверситет аҿы аиҭагаҩцәа ргәыԥ. Ари ԥхьаҟа дыԥшит. Аус ахьцоз ибеит. Ари азакәан ҟалаанӡа ҳәа уԥшыр, убырҭ агәыԥ аус анаурылак, даҽа хәба-фба шықәса ҵуеит, абри угәы иахәаратәы ицәырҵыз акоуп. Даҽакы, аиеи, уи иара дахцәажәозгьы иҳәеит, аиҭагаҩцәа ргәыԥ аартра иааиртхьеит. Џьарак уи шықәсқәак ҵуеит ушьҭа. Аиеи. Ахԥатәи аԥшьбатәи акурс аҟынӡагьы инеихьеит урҭ. Егьи даҽакы, иаҳамҳәар зымуа, иахьа ахәыҷқәа iPhone пятый ҳәа рџьыба иҭоуп зегьы. Акомпиутертә технологиа агәараҳәа ицеит. Ари сааҭк инаркны уалацәажәозаргьы зегьы усҳәаӡом. Иаахҵәаны исҳәо. Убри апроблематика ҳара ҳаҵамхароуп. Иҟоуп аҷкәынцәа зыхшыҩ цқьоу, издыруа, еилызкаауа, абас еиԥш иҟоу акомпиутерқәа ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо, иҩуа. Убри аума, Америка уҟоума, Сҭампыл уҟоума, уахыҟазаалакгьы аинтернет уажә зегьы рџьыба иҭами, улҭаланы ажәар уԥшаауеит, термин узеизымгар, иузымԥшаар, иуԥшаауеит, иҷыгәӡа, аха убригьы хәыҷык аҟәыршь аҭахуп, ацхыраара аҭахуп, адгылара аҭахуп, аҿар игылаз иахьа. Насгьы арҵаҩцәа иахьа ашкол аҿы аџьабаа збо, арҭ жәытәнатә аахыс аџьабаа рбон, аԥсуа бызшәеи алитературеи рызҭо арҵаҩцәа ацхыраара анырмоу, убырҭгьы ааԥсоит. Убырҭ анаҟәыҵлакгьоуп ҳаӷба анҵаҟәрыло. Убырҭ ахьынӡаҟоу иахьа материалла хәыҷык ацхыраара рыҭаны, абри, Еремеич иҳәан еиԥш, аԥсуа бызшәа астатус шьҭыхтәуп. Аԥсуа бызшәа статус шьҭыхтәуп, аха абри ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳәа амаҭәар зынӡа даҽа знеишьак аҭахуп. Ашкол аҿы ареформа убриаҟара иҭахуп, са сиашамзар, нас шәыриаша, избан акәзар, ҳазегьы нас ашкол иҳазҭам ахәыҷқәа иалгаз ыҟоуп, иҭоу ыҟоуп, зегьы ишәдыруеит, ҳазегьы ашкол иадгылам ҳәа аӡәгьы ҳааӡам абра иҟоу. Ҳазегьы ибзианы иаадыруеит ҳхәыҷқәа аҵараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа. Аха ахатәы бызшәаҵәҟьаҿы абас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ҳԥымлалароуп ҳара. Избан акәзар, иахьатәи аамҭазы афилологиатә факультет аӷьараҳәа иҳамоуп. Есышықәса 30-35-ҩык азанааҭ здыруа ауаа алгозароуп, нас, ус ами, иалгон. Ҳара ашкол ахь инеиуа даара имаҷуп. Ашкол аҿгьы иузҳәаӡом, нас, зегь реиҳа аулафахәы еҵоуп ҳәа. Избан акәзар, ашкол аасҭа ҳара ҳулафахәы аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы акырӡа еиҵоуп. Ашкол аасҭа аҵарауаа еиҳа еиҵаны ироуеит арҵаҩцәа раасҭа. Арҵаҩцәа рыбжоуп иҳауа. Арҵаҩцәа рыбжоуп иҳауа, аиаша иҳәеит. Аха зегь дара роуп, азнеишьа зынӡа даҽакала иԥсахтәуп. Арҿиаратә знеишьа аҭахуп зехьынџьара. Абри аматематика акәзаргьы ауаҩы даназнеиуа, арҿиаратә знеишьа анимам, ахәыҷы азҿлымҳара иоуӡом. Азҿлымҳара анимоу, аҩнгьы анимаҳа, адәахьгьы даҽа бызшәак аниаҳа, ани аифонгьы зынӡа даҽак анаҳәа, шәара шәазхәыц, нас ари ахәыҷы излеиҵаран дыҟои аԥсшәа? Ус акәымкәа, даҽакала иҳаздәықәҵар, ҳара ҳхәыҷқәа егьырҭ ахәыҷқәа раасҭа баҩхатәрала еицәаӡам, ҳара ҳхәыҷқәа саҭамзааит хшыҩла еиҵаӡам, хԥа-ԥшьба бызшәа ус рҳәоит, хәба-фба бызшәа рыла деицалагар ауеит ахәыҷы аҵара ҳәа. Хәба-фба бызшәа еицырҵоит ахәыҷқәа ҿыц ацәажәара иалаганы, ҿыц ианалаго хәышықәса, фышықәса, быжьба, ааба, 10 шықәсанӡа ирзымариоуп. Уи уажәы ҳара ҳалагозар аҵара иаҳцәыцәгьоуп шьҭа, ҳәарада, аха ахәыҷы даналаго аурысшәагьы, англыз бызшәагьы, аԥсшәагьы деицрылаганы еициҵоит. Ҳара иҳазиҭаӡом, рыцҳарас иҟалаз абриоуп. Абри ҳара иаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Избан акәзар, уи акы, ҩба аԥхьара. Гәында ибзиаӡаны илдыруеит, ашәҟәыҩҩцәа хазынақәа ҳамоуп. Ҳхәыҷқәа ирдыруама? Сара абраҵәҟьа ԥышәарақәак абра нас имҩаԥыргон, саргьы убра акы салахәшәа сыҟан, сразҵаауан, шәзыԥхьахьеи ҳәа. Сара сразҵааит. Иашоуп, урысшәалагьы иаԥхьаӡом, ԥсышәалагьы иаԥхьаӡом, аха абни урысшәала иаԥхьо ԥсышәалагьы даԥхьоит. Игәашәҭахьоу, аурыс бызшәа бзиаӡаны издыруа, ани аԥсшәагьы иҵоит, иҭазар иара аҭагылазаашьа. Аха сара исҳәарц исҭаху, убригь знеишьак аҭахуп, убригь даҽакала иӡбатәуп аус, убригь алахәха, избан акәзар, иазаауеи, ирыҩуа аӡәгьы дамԥхьозар, ҳашәҟәыҩҩцәа рыцҳамхеи? Амаҭәарқәа аԥсуа бызшәеи алитература ала ауаа рыбз ԥҽны, ахәыҷқәа рыбз ԥҽны ицәажәо изыҟалаӡом. Амаҭәарқәа ԥсышәала изыԥхьо ирҵо, еиваҟәало, еиҳамзаргьы ма еиҟараны иҟамлар, аҭоурых, агеографиа, ҭакы, ботаника, аԥсабараҭҵаара маҷхома, шаҟа ыҟоу ԥсышәала абри аҳәара ҳаҿуп, абри ҳазакәан анҳадаҳкыла ашьҭахь ақәҵара ҳадаҳкылеит, шәгәалашәоит, быжьба ааба ауп убра, аексперименталтә школ аиҿкаара убра иарбоуп, убра иалаҵатәу амаҭәарқәа рыӡбахә ыҟоуп. Изакәызаалак акы, ну, акала аӡәы дахамҵгылеит. Иахьа уажәраанӡа. Еилыскааит. Аԥсны, иаҳҳәап, абри Аԥсны атәылауаҩра заурц зҭаху. Урҭ, ҳәарада, ирдыррами аԥсуа бызшәа? Избан убри ҳхы изаҳмырхәои, нас, аԥсшәагьы днамырҵо, иаҳҳәап, уажәы аӡәык, аӡәы урыск, иаҳҳәап, иҭахызар? Ус иҟоуп азакәан, Урыстәыла ирыдыркылт уажәааигәа, усура инеиуа аԥышәара рыдыркылоит, аурысшәа узымдыруазар, иурҭаӡом аусуха. Арагьы ус иҟаҵатәуп. Аҵараминистрраҿы иахьынӡаздыруа еиҿкаауп аԥышәарақәа рыдкылара. Акомиссиа иалахәугьы ыҟоуп. Ҳара, са излаздыруа, ҳара иҳадҵаалоит арҵага шәҟәы, абызшәа ззымдыруа дырҵаразы иҳамоу ҳара алитература, аҵара аминистрра ааирдыруеит, ҳа ҳахь иааиуеит. Аԥышәара ҳҭир ҳҭахуп, дара иурысқәоуп, иерманқәоуп, иахьынӡа ирыман ицоит, иҵаны иаҳҭиуеит ҳәа. Иҟоуп уи еиԥш уҩыза адҵа рымоуп, адҵа рымоуп, аха иахьынӡарызҵо убарҭ, насгьы ишырҭиуа макьана убри сыздыруам акәымзар, ирҭахуп дара цәгьала изҭахқәоу ыҟоуп. Ижәдыруа сыздыруам, ижәдыруазар акәхап. Ԥсышәала ицәажәо аерманқәеи, ԥсышәала ицәажәо аурысқәеи маҷӡам, Аҟәа мацара. Абри ҳаҷкәынцәа ҿыцны аиҳабырақәа рҿы ианааи, асиа ҟаҵаны, исҳәома, еиҳабдук изызгеит. 40-ҩык раҟара аурысқәа ԥсышәала ицәажәо, еиҳагьы аерманцәа ицәажәо, убырҭ нас атәым милаҭ ҟоумҵар ахьамоу ҳәа иҟами, изымдыруа дзугои, иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит ауаҩы, русшәала бзианы дцәажәоит, ерманбызшәала дцәажәоит, ԥсышәала дцәажәоит, наган дҟауҵар, уеизара мҩаԥуго зегьы дуԥырхагам думыхәозар, ҽакала. Хәыҷык абас аивысырҭақәа ауп, аивысыроуп, аермангьы стимул иоуроуп, аԥсуа аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруазар, алахь дшызымнеиуа идыруазароуп, аурысгьы убыс, ари зегьы рзыҳәан, ишԥашәасҳәари, мҩақәҵагоуп иара. Акы заҵәык исҭахыз, Есма, ара проблемас иҟалаз аԥсшәа ззымдыруа аԥсуаа роуп. Егьырҭ амилаҭқәа ракәӡам. Егьырҭ амилаҭқәа ҳара ишыҟаҳҵо, ҳара ҳхы шымҩаԥаҳго инаҳахәаԥшны рхы мҩаԥыргоит. Проблема рымаӡам, уадаҩра рымаӡам. Абызшәа ҵатәуп ҳәа роуҳәар, ада ԥсыхәа рмоур, ирҵоит. Ҳара, ииашаҵәҟьаны, ҳара иахьа ҿагылаҩыс иҳамоу, иаҳҳәозар, нас ус иԥшӡам иара, аха сара аиаша сҳәо. Сара иаса сақәшәахьеит. Избан акәзар, 25, 30 шықәса исымоу нас аԥышәа зегь зыдҳәалоу аԥсуа бызшәоуп, зны аиҭагароума, зны ажурналоума, зны ажурналистика, зны атеатрҭҵаара, сахьцалакгьы, сара исԥыло, еилыскааз акы заҵәык ауп, еиҳабыроума, еиҵбыроума, зехьынџьара ҳара ԥырхагас иаҳҿагылоу ҳәа аԥсуа бызшәа иаҿагылоу иахьатәи аамҭазы, еицгьы иахьагьы уаҵәгьы иаҿагылозар акәхап, аԥсшәа ззымдыруа аԥсуаа роуп. Абри апроблема анаҳӡба, ҳара ара иҳаланхо аурысқәеи, аерманқәеи, агырқәеи, ақырҭқәеи проблема ҳамаӡам. Ақырҭқәа Қарҭ итәоугьы аԥсшәа ҷҷаҳәа аҵара иаҿуп, урҭ ҳарцәымшәо, урҭ зынӡа хьаас икӡам. Хьаас иҳамоу, иахьа проблемас иҳамоу аԥсацәа роуп. Саҭамзааит, рхоуп изызхәыцуа. Избан акәзар, аԥсшәа ззымдыруа, аԥсышәала имцәажәо, иара иҩныҵҟагьы, иара идеишьаҿгьы амни аԥсуараҿы акы агуп, уи ргәы иалымсааит. Уи сара ҽԥныҳәаны исҳәаӡом, аха сара убри зысҳәо убриоуп, уиаҟара игәы ихьӡом ани аԥсшәа здыруа, ибызшәа ыӡуа анибо, игәы шихьуа аҟара. Убриоуп абра иҳахьны иҟалаз. Ҳара ргәы ҳшаҭацәеит. Нас еиҳарак иара абызшәа иадҳәалоу ауадаҩрақәа ахьыҟоу еиҳарак ақалақь аҿоуп. Ус ами, ақыҭа есымша еиқәырхаган, ақыҭаҿы иҟоуп зынӡа даҽа уадаҩрак. Ақыҭаҿы абызшәа ахаҭа рдыруеит, аха абызшәа убриаҟара аҩаӡарала дырҟәит, ахәышҭаара бызшәахьы ииаргеит. Избан акәзар, аҵара ԥсыҽуп. Ари ҳара ҳазлацәажәо аԥсуа бызшәа хәышҭаара бызшәала адырра акәӡам, ҳара ҳазлацәажәо аԥсуа бызшәа, алитературатә бызшәа аҩаӡара ҳаракны, аус алаҳуртә, аҳәынҭқарра аланыҟәаҳгартә иаҳдырырц ауп. Убри азы аԥсуа бызшәа ақыҭараҿы иԥсыҽуп. Есма, атезис ибҳәаз хәыҷык иажәхьеит иара. Уи ианаҳҳәоз, ақыҭа иаҳа анеиҳаз, ақалақь аҿы аԥсуаа анмаҷыз. Усҟан иашоуп. Аԥсуаа уа иҟан, абызшәагьы уа иҟан, ҳкультурагьы уа еиқәхан иаан. Иахьа Аԥсны зегьы еизганы иушозар, ақалақь аҿы иаҳа аԥсуаа еиҳахеит, иаҳарак Аҟәа, аԥсуаа рыбжаҩык Аҟәа иҟоуп. Аҳҭнықалақь раԥхьа акәны аҭоурых аҿы аҩыза ҟамлаӡац. Аԥсуаа еизганы ианҳау, ҳара абра аус ҳаур, аброуп ҳа ҳкультура иахьа ахәышҭаара ахьыҟоу, ҳбызшәагьы ахьыҟоу, адацқәа аброуп, Қырҭтәыла Қарҭоуп акультура ахьыҟарҵо, Москва, Урыстәыла Москвоуп иахьыҟоу, ҳаргьы шьҭа ҳхатәы иааҳгароуп. Аҟәоуп иахьа аус ахьутәу зегь раԥхьаӡа. Абри зегьы еилаҳкаар сҭахуп сара. Ақалақь аҿы иҳалшар аиқәырхара, убриоуп абыржәы ҳа ҳаиқәзырхо. Ақыҭа ушьҭа иҳәеит саԥхьагьы, ақыҭа ушьҭа иҳахәаӡом, избанзар, ақалақь аҿы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, абызшәа аусугатә бызшәаны иҟалароуп иахьабалак. Убри аныҟалалак, абызшәа еиқәхазшәа шәыԥхьаӡа, аусугатә бызшәа, усбарҭацыԥхьаӡа, школума, иахьабалак, делопроизводство ҳәа аус мҩаԥгара мҩаԥыргароуп, аҳәынҭқарратә ус мҩаԥыргароуп ҳәынҭқарратә бызшәала. Абриоуп иаҳа. Иахьа апрезидент иусҳәарҭаҿоума, егьиума, абри аиҳабыраҿы, абри ашәҟәқәа ҳабжьысуа, ирыбжьысуа, ԥсышәала иҟаҵаны, абри иаҿуп, ишьҭуеит, иаҿуп, ирзеиҭазго сыздырам, аха убри уи аҟәартә иҟоуп, иаҿыҵәҟьоуп абри. Акультура министррагьы аус еилыргара зегьы ԥсышәала имҩаԥысуеит, уи здыруеит. Уи уаанӡагьы шықәсык аԥхьагьы, ҩышықәса раԥхьа иалагахьан, иахьагьы иаҿуп. Ажәакала, нас зынӡаҵәҟьа абас зынӡа ҟаҵашьа амам ҳәа ҳҳәартә ҳаҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Амала исҳәақәо саҳахьеит, убри иашоу иашаму, усгьы исымҳәакәа уахь сызцом. Абри ҳзакәан ус иҳәоит, 40% еиҳазароуп, агазеҭ аҿоума, аҽакоума, егьиума, егьи ҳәа. Абра аԥсуа телехәаԥшраҿгьы убыс азҵаара шьҭырхит, абри аԥсуа программақәагьы ианаҟашәҵо, шаҟа процент аԥсуа аурыс иатәузеи, шаҟа процент аԥсуа иатәузеи ҳәа, абас абра ацәажәарақәа ыҟазшәа саҳаит, аиаша шәасҳәап, имҳәакәа сызцом. Акы шәцәеиламгааит. Акы шәцәеиламгааит, агазеҭ «Аԥсны» аҿы 50% урыс бызшәала, 50% ԥсышәала уҳәар иаҩызоуп, аԥсуа телехәаԥшраҿы уи азҵаара цәыз. Ари аԥсуа милаҭ телехәаԥшроуп. Уи абазаҿ, уи телестудиа абазаҿы уи иҟазар ҽакы, Валери Еремеи-иԥа, саҭамыз. Шәара ишәмыхьааит, убри. Ахаангьы ҳахьран ҳаҟаӡам, аха аԥсуа телехәаԥшра иадҳәало ауадаҩрақәа уи зынӡа ихазуп, уи шьақәзыргыло, уи еиҿызкаауа, иааҳакәыршан иҟоу ауаа роуп, амаҵура ауаа роуп, акино иадҳәало, атеатрҿы аус зуа, аԥсуа здыруа ауаа рылоуп излашьақәҳаргыло ҳаргьы. Шаҟа аԥсуа бызшәа зҳәо ауаа рацәахар, ҳаргьы 100%-к зынӡаск аурысшәа алаҳҵаӡом. Ус иҟаларгь бзиоуп. Шәаргьы шәҳамбыӡӡаар, нас ҳалгеит. Валера, саҭамыз, Еремеи-иԥа, Есма, акы заҵәык убра иацысҵарц исҭаху, ҳәарада, нас, ателехәаԥшра ианакәзаалакгьы, арадиогьы ателехәаԥшрагьы аҭагылазаашьоуп ианыԥшуа. Уи акы, аха ҩба, ателехәаԥшра иахьатәи аамҭазы иааннакыло, ну, убас иразҟы ӡбаганы иҟалеит, ҳаԥсҭазаарагьы убас иҟоуп, иахьа ателехәаԥшра ароль даара иҳаракуп, даара акраҵанакуеит. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, иара аԥсуа телехәаԥшраҿгьы абри аԥсуа бызшәа апроблема, нас, абри абыржә ҳа ҳаштәоу еиԥш иалацәажәо мацара акәымкәа, иара хаз ган рацәала, комплексла иазнеины иҟаҵазар, уигьы акы ҳәа, ӷьараҳәа аԥсуа бызшәа иаҵагылоу акы акәны иҟалоит ҳәа. Ааи. Иҭабуп уи азҵаарагьы, иазхәыцуеит анапхгара. 45 минуҭ убас ирласны ицеит, зынӡа акагь ҳамҳәаӡазшәа, убри аҩыза ацәанырра сымоуп, ҳдырраҭара ахыркәшо, ишәыдысныҳәалоит иааиуа март 8, аҳәса, шәарагьы алшара шәысҭоит, ирыдышәныҳәаларц еиԥш. Ҳаргьы ҳаҵамхо. Ааи. Абра аҵыхәан исҳәар исҭаху, алкааҵас Џьорџь Хьиуит иазҵааит, иҟаҵатәу абри аԥсуа бызшәа аиқәырхара азыҳәан. Цәажәақәак. Уара шәалацәажәа, иҳәеит, шәалацәажәа, шәцәажәа иара уи. Убри ауп иҳагу акәымзар, егьырахь ҳаихаххаа ҳауп. Нас март 8 рыдышәныҳәалаӡом, убри ауп. Уигьы ирыдаҳныҳәалоит аԥсышәала. Чаамзеила шәнеиааит. Чаамзеила, чаамшьӡала. Ишәыдаҳныҳәалоит астудиа ҿыц иаашәыртыз. Ари ҭабуп, шәымышьҭахь ԥхьаҟа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, мҩамш. Ҳаџьараҭ Иван-иԥа, сгәалашәарак анусырц, саргьы абри аҩыза насаԥхьон ааигәа, интернет иҭан, Владислав Арӡынба қырҭуа журналистк аинтервиу имылхит, ус лҳәеит нас, шәааи ҳаинаалап, лҳәеит, ҳара жәларык ҳами ҳәа. Иара ԥсышәала аҭак ҟаиҵеит, изакәыз ишәҳәоз сзеилымкааӡеит, лҳәан, ҳажәларык ҳаубамҳәеи, ишԥабзеилымкааи ҳәа. Исҳәарц исҭаху, ҳбызшәа ҳәарада хеиқәырхагас иҳамазароуп, убри ҳазхәыцлароуп, иҭабуп идуӡӡаны аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьааз, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, анаҩс шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит афильм «Страсти по Владиславу». Абзиараз.